dosata martangyang mahita. Ali jahuba debata amanami para sirohana sumurung di leon hodo soddang mi patiur hondalan nami tuhanguluan jala di halomon rohamdo asatung sadok namarho samian di bagasan soddang hatiuran nasyako narodo hami noaing tuadupanmu manopoti dosa nami juk mujutan dohami mauhom di bagasan hahulumon nami dang hukap hami pikiran nang rohanami majakon soddang hatiuran nasyako. Ditugu-tugu hodo hami marhiti ragam ni pangarjajariommu dipakulingi hodo hami marhiti hatam natar surat di buku nabadiai nang marhiti pangajarion dohot jamita na pinasan ni akana posom alai jod do paula sutangihon hami aka pangajarion na jamitai hurang do ringgas nami mangguruhon jala pahusor-husorhon hatami di ngolu nami nama bain hami semian di hahulumon. Ale Tuhan, asih maroham di hami halak pardosaon, asih maroham. Disuruh hodo ganup halak naung majalo sodang mi gabisiti dangim. Laho mamaritahon barita nauli tu sadok nati nopa. Ale jod do hulau si hami parsurumi. Dangi kon marsinodang mamian ngulu nami tadda ni naung hujalo hami jalahu hangulun hami sodang mi hurajumi jalahu topoti hami do dang sian nasa gugu hami papatarhon sodang mi marhite pangalawon nami si ganupari. Ale Tuhan asih maroham di hami halik halak pardosaon asih maroham di halomon roham do asalam martaba aka halak na porsea jalana pinalua ni holong mi alani disuruh hodo sadok huriam di portibion patupahon ragam niulaon marbarita nauli asalam torop akana porsea asi maroham di huriam jala marpamuati maroham di hami ala jujut hulau si hami parsurumi palabas maroham midahagalion ni huriami mulusipata gumudang huleon hami rohanang pikiran nami paradehon akaulaon seremonial sabing HP lupa hami dia kadongan nama ngasih holi sodang mi dohot nama kaholongi pangurupim. Ale Tuhan asih maroham di hami halak pardosaon asih maroham amin. Tangyon hamuma baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosata songon sitong nama ngulu au ninna Tuhan Jahuba tung nasolomodo rohaku mida hamatian ni halak parjahati soikon mida hamumulat ni parjahati itu madikon dalan na inian asa mangulu ibana hasangapon ma di debatana di gijang amin.
Tapuji Tuhata, marhite kor paropuan gabungan.
Tapuji Tuhata, marede mahita sian bukede nomor 730 ayat 1 ayat 2. Tangion hamuma hatani dibata turpuk di hari Minggu sadarion imana tersurat di Evangelium ni si Markus bidu saplonom ayat saplopat sadro di ayat 10 alu. Markus bidu saplonom ayat saplopat saro di ayat 10 alu tajahama margati soring. Dungi muse uju huddul nasida mangan di patari daun madirina tu 10 sadai dipisang ma ganggu dohot jugal ni roha nasida ala soporsea nasida dia ka naung marnida ibana naung hehe sian namate na porsea jala tardidi dapotan haluaon alaina soporseai honauhum do. Jobuton nasida doa kauluk jala nang diinum rasun hamatian dang pola mahua nasida. Apehon nasida matanganna tuaka namar sahid. Gabe maluma hilalauna. Ido sahatna martua doakan atau mangihon hatani dibata jalan nopeopsa. Amin. Tapuji Tuhata siankur ama Ebenezer.
Tapuji Tuhata marede mahita sian bukede nomor 650 ayat 1 ayat 2. Tidakon maha porsyotai, songon na hina tidakon ni dongata di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imanati nubon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Parbadia, andorang soha bubuhan, ido Tuhata, na tumaun na birnit, di pauman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banuato rudung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahu undul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dusani, disima ibana paimamulak sogut tutanoon manguhumi halak na mangulu doho namate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan abadia doho dia sisani dosa doho dihataina mandok mulak mangulu sogut daging ni halak naung mate doho dihangoluan na sora suda. Amin. Tapuji Tuhata, marhite Mars Jubileum 125 tahun Sending HKBP.
Tapayuti utma titing ni huriata. Shalom. Titing namasa di Huriata Minggu 30 Juni 2024. Topik Hamudo Surat ni Kristus. Kamu adalah surat Kristus. Yang pertama, nama minggu kita hari ini Minggu 5 setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. Jubileum 125 tahun sending HKBP. Yang kedua statistik, yang ketiga Dewan Koinonia, yang keempat Dewan Marturia, kelima Dewan Diakonia, gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. 6. Kesekretariatan. Yang pertama, pada hari ini Minggu 30 Juni 2024 kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar sebagai tanda syukur kita kepada mahasiswi Sekolah Teologi Universitas Kristen Satya Wacana, yaitu Saudari Betty Putri Ayu Boru Sianturi, selama dalam praktek kerja lapangan di gereja HKBP Makassar. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Yang ketujuh, pelayanan ibadah atau kebaktian wilayah. Kebaktian wilayah di wilayah Kolose pada hari Selasa tanggal 2 Juli 2024 di rumah keluarga Rokaya S. Naibaho SE BM Boru Pasaribu, alamat Jalan Biring Romang Dalam 5 Blok 1 nomor 23. Di wilayah Galatia hari Selasa 2 Juli 2024 di rumah keluarga Rito JM Nababan Fitriani Boru Sihombing, alamat Jalan Sultan Abdullah Aspol Tallo Lama Blok A 24. Kebaktian masuk pukul 19.30 WITA. Yang kedelapan, pengumuman. A1. Perayaan Jubileum 125 tahun sending HKBP. Pada hari ini Minggu 30 Juni 2024 kita merayakan Jubileum 125 tahun sending HKBP. A2. Kebaktian minggu di pos pelayanan Goa. Paduan suara di pos pelayanan Goa. Yang pertama pada hari ini Minggu 30 Juni 2024, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Remaja. Ibadah masuk pukul 18 WITA. Yang kedua, pada hari Minggu 7 Juli 2024 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor pada hari Kamis. A3. Kor wilayah yang melayani di ibadah minggu pada hari Minggu 7 Juli 2024 yang akan datang. Kor wilayah yang mengisi paduan suara di gereja bahasa Batak adalah wilayah Korintus. A4. Wisata rohani parokuan pada hari Kamis. Pada hari Kamis Jumat 4 sampai dengan 5 Juli 2024, seksi parokuan pada hari Kamis akan melaksanakan wisata rohani bertempat di Villa Mayaska Goa. A5. Sekolah Injil liburan atau SIL dan rekreasi sekolah minggu. Berdasarkan program kerja Sekolah Minggu HKBP Makassar tahun 2024 akan mengadakan kegiatan sebagai berikut. Yang pertama, Sekolah Injil liburan Selasa 2 Juli 2024 pukul 10 WITA
sampai dengan selesai. Untuk anak sekolah minggu, anak TK ke atas bertempat di gedung sekolah minggu. Kedua, rekreasi 4 Juli 2024 pukul 8 WITA sampai dengan selesai untuk anak sekolah minggu kelas 1 sampai dengan ke atas bertempat di wisata Pantai Galesong. A6. Pencarian dana Persekutuan Mahasiswa Kristen UNM. Pada hari ini Minggu 30 Juni 2024, Persekutuan Mahasiswa Kristen Universitas Negeri Makassar mengadakan pencarian dana melalui penjualan makanan dan minuman di halaman gereja. Adapun pencarian dana tersebut untuk mereka gunakan kegiatan bakti sosial ke Gereja Toraja Mamasa. Panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat. A7. Ibadah Sabtu Ceria. Pada hari Sabtu 6 Juni 2024 yang akan datang, anak-anak sekolah minggu HKB Makassar akan mengadakan ibadah Sabtu Ceria di rumah keluarga Jose GR Saragi, garis miring Dr. Irene D. Boru Sihombing. Ibadah dilaksanakan di gedung sekolah minggu masuk pukul 16 WITA. Dihimbau kepada seluruh anak-anak sekolah minggu supaya menghadirinya. A8. Rapat Perhalado Partohonan. Pada hari Sabtu 13 Juli 2024 mulai pukul 10 sampai dengan selesai bertempat di gedung sekolah minggu. Perhalado Partohonan akan melaksanakan rapat evaluasi program kerja dan anggaran tahun 2024. Kiranya rapat berjalan dengan baik dalam penyertaan Tuhan. Jemaat yang sakit, mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKB Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Puru Simajuntak. Yang kedua, Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor IJG Boru Manulang. Yang ketiga, Nona Parulian Boru Pasaribu. Yang keempat, Amang Aha Manuru. Yang kelima, Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. Yang keenam, Inang Nyonya Situa Kagultom CH Boru Pardede. Yang ketujuh, Inang Nyonya EJ Sitorus C Boru Panjaitan. Yang kedelapan, Inang Nyonya MP Silitonga F Boru Samosir. Yang kesembilan, Inang Nyonya Situa AT Simajuta SLN Boru Siahaan. Yang kesepuluh, Inang Nyonya V Silaban R Boru Pakpahan. Yang kesebelas, Amang Situa H Simatupang. Yang ke-12, Nona Rauli Boru Damanik. Yang 13, S. Sitorus. Yang ke-14, Agnes Dwi J. Boru Sitanggang. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya yang sakit. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 1 sampai dengan 7 Juli 2024. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa ada 14 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 3 orang. Ulang tahun pernikahan ada 3 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKB Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Keuangan, pemasukan maupun pengeluaran dapat kita lihat di warta jemaat yang ada kita pegang masing-masing.
Dan begitu juga jadwal kegiatan dari tanggal 2 sampai dengan 8 Juli 2024 dapat kita lihat di warta kita masing-masing. Demikianlah warta jemaat kita minggu ini. Kiranya Tuhan memberkati kita semuanya. Tapuji Tuhata marede mahita sian bukede nomor 510 ayat sada dan seterusnya sambil menyerahkan persembahan. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Horas maka mangakenang. Selamat jubileum 125 tahun Sending HKBP. Song natapes tahun di bagasan Minggu Tasedarion. Alani jolota bigema sian hata ni debata nagabi turpuk jamita di pestata dok di lasni rohatta sedarion ima sian 2 Korin bidutolu ayat 2 sahatu ayat onom ujahama di tonga-tongata. Hamudo surat nami, naung sinuraton tu bagasan rohanami, na tinadda jalan najinahani saluhut jolm. Aitadda dohamu surat ni Kristus nahupaturehami, sinurat so dohot tinta, marhite sia toddi ni debatana manguluido, dada tu panuratan batu, alai di panuratan daging, ima ate-ate. Posdo rohanami taringot tusi tu debata marhite-hite Kristus. Dada tahu hami siad diri nami anggotung mami kiri agia aha siad diri nami. Sadok siad debatado hatauon nami. Ibana do patauhon hami gabe parhalado di padan nai baru. Na marhite siad toddi dada marhite sian surat ai nama bunuh do surat toddi ido panguluhon. Ido saatna. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia. 2 Korintus 3 ayat 2 sampai ayat 6. Demikian firman Tuhan. Kamu adalah surat pujian kami yang tertulis dalam hati kami dan yang dikenal dan yang dapat dibaca oleh semua orang. Karena telah ternyata bahwa kamu adalah surat Kristus yang ditulis oleh pelayanan kami, ditulis bukan dengan tinta, tetapi dengan roh dari Allah yang hidup, bukan pada loh-loh batu, melainkan pada loh-loh daging, yaitu di dalam hati manusia. Demikianlah besarnya keyakinan kami kepada Allah oleh Kristus. Dengan diri kami sendiri kami tidak sanggup untuk memperhitungkan sesuatu seolah-olah pekerjaan kami sendiri. Tidak, kesanggupan kami adalah pekerjaan Allah. Ialah membuat kami juga sanggup menjadi pelayan-pelayan dari suatu perjanjian baru yang tidak terdiri dari hukum yang tertulis, tetapi dari roh, sebab hukum yang tertulis mematikan, tetapi roh menghidupkan. Demikian firman Tuhan. Di hamu kadongan nahi naholongan ada orang so masuk kita, tuha torangan ni jamita, dengan dujumulo tasaksihon adong video sian HKBP taringo tu jubileum 125 tahun HKBP naung songoni gajangna boy makubasi doh mangulahon ulaon Sending ulaon parbarita na uli di tonga-tonga ni Pertibion. PA Raja 2 November 1899 menjadi awal mula pergerakan Sending Batak dengan dibentuknya Pardonganon Mission Batak atau PMB. Inilah yang terus bergerak menjadi cikal bakal gerakan Sending HKBP hingga kini memasuki usia 125 tahun. Percaya pada Tuhan, nak berbakti pada ruang tua, lagi belajar dia kerja. Tidak dapat dipungkiri setelah rapat monumental di Sipirok 7 Oktober 1861 yang kemudian dikenal dengan hari lahirnya HKBP, Pergerakan Penginjilan Misionaris di Tanah Batak, terus mengalami perkembangan dan semakin luas. Dengan kesadaran yang digerakkan oleh Roh Kudus,
orang Batak turut berdiri dalam usaha penginjilan, diawali dengan gerakan PMB yang diketuai oleh Pendeta Henok Lumban Tobing, seorang pendeta Batak lulusan Seminari Pansurnapitu, yang dalam perkembangannya banyak dibantu oleh evangelis Batak seperti Sintua Evangelis Petrus Sitorus, Sintua Evangelis Musa Tampu Bolong, dan salah satu yang terkenal yakni Sintua Evangelis Laban Sihaan. Masih bisa, Mang? Oke. Dia mau kemana nami, mohon maaf. Dan boy sudah tak ikuti dok dengan. Nian adokian sekitar 10 menit untuk video on, na diputar di sudi sadok HKBP Sedarion, lau manggobarhon, ulaun nitod di debata, mangurupi huriana, di nama maritahon barita nauli, di sadok pertibion. Alai huduti majolo, pemahupatorang tutur pohon, akadia mamisi na nung-nung-ulani HKBP, mulai 1100 Lucia, gabi marjubileo pita Sedarion. Adong domang napiga stasi pelayanan mana pakubasion na hinubasan ni seding HKBP na luar biasa. Na perjolo dimulai ima dihatongjongan ni Huriata di Silidung. Molodidok di Silidung sekitar Tarutung Mai. Sianido Borhat dimulai setting secara khusus Natagwari PMB manang setting Batak. Siani mengerbang sahat tu toba tu hubang sahat mamuse nang tu samosir doh tu dairi. Losoni sahat tu simalungun gabe rongomma na majakon Kristus manang nama jalo hak Kristiano. Jala memang luar biasa do pasu-pasu ni de bata, pasauton do pasahat to barita nauli di tando Batak. Ala marsiadu dua agama hati hai, sada sian Sumatera Barat, alai parbarita nauli ma sian Tarutu. Ternyata di luas tu hatta marsiadu, pitor marongoman sasa keluarga, sasa harajaon, sasa huta terdiri hati hai. Boido sehali 200 terdiri di bagasan sadari ala naung majakon Kristus marhite ulaun ni mission Batak manang perbarita nauli. Asa dalam waktu 50 tahun HKBP nunga hampir sudah dijangkau ima Natagwari Tano Batak. Di bagasan na sahat ma tudairi
sahat tu Simalungun. Di Simalungun gabi ujak mai natagwarin waing Gereja Kristen Protestan Simalungun manang GKPS. Songoni muse nang di Akola gabi ujak ma di si Gereja Kristen Protestan Akola manang GKPA. Songoni muse di Dairi nang pe terlabat na sida gabi jongjong GKPPD Gereja Kristen Protestan Pak Dairi. Dung di tahun 90-an na sida gabi gereja na mandiri, alai sebelumnya nung salah satu distrik na sida na ginoran na distrik Semerkata Pakpak, namar hata Pakpak mai hati-hai molo di tahun 90-an. Sianima muse mangerbang pakubasyon ni HKBP, marhite seding na sahat mai tu mentawai. Molo di mentawai nung jongjong gereja Kristen Protestan mentawai na ginoran na GKPM. Jala adong do namate martir di si sian padita ni HKBP na lao mamari tahun barita na uli di si songoni do dongat ta si Jerman. Jadi dua mate martir di GKPM manang di mentawai na mamari tahun barita na uli sampai jongjong ma jalanunga dingkan waing Gereja Kristen Protestan mentawai. Jala memang adong do peta pakken waing di si na subuh taiden waing ada stasi untuk pelayanan na khusus untuk pengembangan pelayanan tu gereja mentawai. Jala tahu basi dunwangi marhite padita mar 2.200 salak ikon hurupi hami ma 50.000 sahalak sebulan untuk biaya mengurupi akadongata na di GKPM manang na di mentawai. Jadi molo 2.200 padita ni HKBP hali 50.000 berarti imam na 3 juta mai na bui ta bantu na sida siganu bulan. Termasuk domuse pelayanan na taulan waing na tagwari di Pulau Rupat tu halak akit. Memang sugari bui dakin video nai tabodo idaotta hina arga ni barita na uli tu kadongatan na di Pulau Rupat. Gabe di hilala na sida terbuka man na sida tu daerah-daerah na lebih maju. Na selaun nai jolma pemabiar tu si ala kondisi ni Medan manang kondisi dalam na sebuah masuk. Alai HKBP masuk lo melayani gabi terbuka ma jalanunga gabi resort nuangi na di Guarana gabi resort Pulau Rupat nang pe akadongata dang halak Batak secara umum. Alai gabi sarupa mas status na do resort-resort na asing. Lebih hurang mana sida nuaing 210 kakak di Pulau Rupat na gabi ruas ni huria manang na porsia di Kristus. Sahat muse pelayanan di Jambi, anak dalam. Molo saya tapai hutiut nuaing adong dosa dapat dita na pensiun di si dongan nami hiad di DKI Jakarta. Di sima tinggal pensiunan na sida sian PLN ngati bo jabatan na hiad di PLN alai gabi mengabdikan diri tu padita jala makubasi di anak dalam gabi di sido na sida tinggal mulak mana sida salisa bulan anggo keluarga tinggal di Jakarta jadi nunga gudang na diurupi na sida jala gabi na taruli di parita na uli di ben na sida akayan nakon ni halak manang dongata anak dalam nang pe gudang na berpindah-pindah alai gabi marhiti kehadiran ni padita simajutak gabe bui na sida betah mulai mana sida hidup sian pertanian dohot na bui berkebun asa bui hidup na sida. Termasuk domuse nuaing pelayanat tadi tonga-tonga ni huriat ta HKBP ima di tudongata permalim secara khusus di pinggiran Danau Toba. Di Guari Panamean, huta Panamean, alai ada pia auto Panamean. Alai mungkin dong aku akan asian Porsea, di tadi do Panamean, huta Panamean. Nunga dong di situ, tapa di si pelayan untuk melayani akadongata na so manada Kristus dope, bahkan nang sempat meninggal Kristus ala mulak gabi tu permali. Alai dakola ni pakubasyon na tapatupa. Macam bidang dope na tahubasi di ulaun seding, sangado adong seding ta tu Malaysia. Dang na nama buka gereja dope ditiki. Alai adong ditiki aturan melarang
gabi di stop maditiki ngasanga dong mang 3 tahun di Malaysia untuk memeritahu barita nauli. Alain waing puji Tuhan ngadong pitu jongjong gereja HKBP di Malaysia. Bahkan nungabelga di Kuala Lumpur. Ngahami beribadah di Kuala Lumpur. Lausoni nang di Singapura. Resort nang di Singapura HKBP. Lausoni nang di Amerika. Nungadong opat huriata di Amerika. Lausoni nang di Australia. Dang di Guari HKBP. Alay pad ditata do malayani manang napiga halak nuaing di Australia. Makubasi halak Kristen na dong disi termasuk halak Batak. Lausoni nuaing na macay ibarudo pesong na kusehupa botohok kami. Mulai sedariod ditotop pemanasida Borhat to Afrika. Jala nasida makubasi di pedalaman Afrika. Nunga ditahbiskan na di bulan na salpu, todo minggu na salpu, gabi padita asa jolo martohon na padita na sida asabui madidi. Asabui na sida do paluaw do mangulahon sakramen di Afrika. Jala mulate ma wasabui di paborhat saunari songoni bui borhat padita ni HKBP. Ternyata sian kesaksian ni Upuye Porus Padita Dr. Robinson butar-butar ala dung gabe sentralisasi keuangan dimampukan kantor pusat untuk mengirim para pelayan ke luar negeri. Ala dang tanggung-tanggung biaya na borhat nang pasti berangkat dalam bulan on 12 halak gabe di bawah 12 halak asa songom sisian di Tuhan Yesus na 12 alay seunang madongan non song sidudas alay borhat mana sida makobasi di san alay dibagi 2 dakwa labawa anggo sisian di Yesus so labawa do na 12 alay dohok maparupuan ala kesetaraan gender macam perlu dotong untuk pelayanan do pakobasio. Jala ditagam mana sida di sana non sekitar 3 tahun di pedalaman, jala ikut di pedalaman do. Di sini mana sida melayani makobasi ulaon parbarita naulion, lau songoni muse dohot lau makobasi akan rekod di pernguluo sigano pari di tengah-tengah masyarakat. Saya somal do tolu misi asal tababor parbarita nauli na perjolo pendidikan na paduahon kesehatan baru na patuluhon ima barita nauli. Na tuli dang boy tertinggal. Jadi nunga dilatih na sida mang na 3 tahun asa boy na sida tau borhat lo makubasi. Alay na pinaborhat na nuaing akaduli-duli do tanak boru na poso do ala ni kondisi ni Medan do pelayanan di si. Nak pula dong song kami akanong matua. Asa lebih boy do petindaga na sida makubasi. Mulak mana sida nodong 3 tahun alay bisa diperpanjang 3 tahun. Alay tahun ke-6 harus pulang, molo nang siap do pinasida mengundang setting harus ke daerah yang lain, daerah na berbeda. Ima strategi jala mulate masong na hodo kakamanga kenang. Asalas marstitutu hita di namanupahay BPSK sentralisasi keuangan ay molo di paborhat na sida 12 halak. Tentu dah natanggung 3 miliar si paborhat ni tuna sida jala biaya hidup na pasti do melebihi biaya hidup ni padita na dong di Indonesia. Ala salah satu syarat untuk borha marbarita nauli ikon dengan boy na sida mangulu di nganani jala sehat na sida di nganani mangula-ula untuk pakobasion jala ido na pinangidona. Ala marbocir doi tebuka jok kamanga kenang bukit DT nomor 146 ayat 5. 146 ayat 5.
Bukan, sorry, maaf. Ati baru kita rung namar ningot kenang adong ditaringoti di si Afrika. Salamat manurat tunau. Du 218. Mari kita buka Manginang. Kita coba majolod tay dehon ayat 4 dohot ayat 5. impian ni HKBP dang apala huboto isi manurat tonon alai lugunai nunga tau 1280 alai menterjemahkan non mabay songoni impian ni HKBP iko sahat tunias molo tunias nunga sahat kita iko sahat tu Borneo nunga sahat tu Borneo hita nang pe pelayanan na memang tuhalak kita dope songoni muse nunga diimpikan iko sahat tu Afrika
Dang tu Eropa di dok, tu Afrika, songoni muse dohot tu Cina, dohot Asia. Basa songoni diimpikan, ala iman waing na tertinggal dope, na macegudang dope, macetorop dope, na sumanada Kristus jala na naing patadahonota Kristus itu nasi. Marite misiodo manang marite edion terinspirasi mahakabipi di partikian dungbui nuaing paborhaton akaparbarita nauli di paborhat ma jala menyusul musian non nang tu Cina dope nang hubasata do di piga-piga daerah Asia asa sahat barita nauli tu daerah Asia. Jala mulihate manang di huriat hakabipi na luar biasa sonari dipercaya lao makubasi na bidang na manguluhon misi na mabuan misi barita nauli tu haba tahun di tahun 1800-an ima RMG na ginuaranan waing UM nung gabi hakabipin waing na manguluhon. So nung nakubaritaw kami dari nong salpu ima padita Dr. Andar Pasaribu. Nung na sida manguluhonin waing jala di LWF waing nung gabi siyan hakabipin manguluhon ima padita Dr. Rospi Taburu Siahan. Dot gudang do penuaing natatongos lao makubasi na bidang di tonga-tonga huriat hakabipi lao pasahaton barita nauli lao mabuan barita nauli asa gabi gudang halak na porsea asa gudang halak na manada Jesus di bagasan perguluan. Ima na teida skop ni hakabipi alay mulak mahita musea kamanga kainang tunats naung tajahanakin sia 2 Korin bidutolu ayat 2 sahatuono. Nahing dipaulak muse tu pribadita muse masing-masing bohahita lau marbarita nauli. Ido nanay paulahon na unang lau hita tuhuta na daw hape dirita dang gabi parbarita nauli. Nung lau hita tuhutan na daw, alay hita tertinggal. Apalagi tu generasi na mangihut. Idok tiluhan na ubalga na jala na borak nuaing di dongata song nang jujut tabigi na mabuah barita na uli tu talo batak. Gabi lebih tertinggal do nasida taringo tuha porsyaon sian akka daerah-daerah seding nang niulahon nasida. Gabi si jut ma istila di dok songon labu manang songon ano bahasa Batak ni labu tahen jelok. Si jut ma di dok songon labu manang jeloki ia pangkal na tonghot songoni bahkan dangadong perbuena di sekitarna alai di ujung ni aka ranting-ranting ni labui balga-balga uli-uli parbuena gabi kudang songoni manuaing gambaran di ngulu ni hakristenon marhite sian napaborhat akaparbarita na uli asa tajaga ma jala ido na nagsusuan na di sadok HKBP unang gabi songoni ikut tetap tajaga hadiriotna tajaga dasarna tajaga akarna asa sianido hita berkembang mengembang mamari tahun barita na uli di sadok portibion di dogma kamu adalah surat Kristus. Kamu adalah surat Kristus. Hamudo surat di Kristus. Mula didok surat. Saya pahami do surat yang bisa menyampaikan berita. Alai mula sesahat surati tentu dah adong artina. Najulu di ketika mahasiswa au tangadong dope telepon tu jabunami. Holani ko melalui surat do. Binay masurat tu na tuway. Nung habis be uang. Tangadong be uang asrama, dohot uang kuliah, dohot uangon ning orupani. Tinongosom may. HP tinongosot tu perdalan na salah. Tinitip tu sasahalak. Aledang sahat titipani. Tutudang adong gunana. Hapi ngaluji ba mangarang surati. Dang adong gunana.
Songonido na julo kanaposo dakoto kamanami do inanami nong metua rate. Songonido mo lama besurat tu dongan na nang calon keluargana surat do di banate. Dan robe telepon di betiki. Molo dikirim surat HP dang sahat. To dang adong gunana. Manang songo dia pe indah ni surati. Tabain. Anggo so sahat do tu hasahatan na dang adong lapatan ni. Asa surat HP hinarikot na manang rikot ni surat di bagasan perdalanata di ngulutan wain siapa nadauta nabui menghantarkan nabui pasahaton pesan dohok tona tu hasahatan ni surati ido asa marguna surati ido asa adong fungsi ni surati di bagasan perdalanan ni ngulut. Asa songonido nang dingulu ni halak Kristen, dingulu ni naporsia, dingulu ni halak nang manada Kristus, songonong ni dok ni si Paulus, hamudo surat ni Kristus. Ala siapa kubasion ni si Paulus. Nunga melekat, jala, nunga tubu, haporsiao ni, diakan haporsiai, siani manasida, gabe surat tu halak, surat tu nahumaliang, surat tu portibion, gabe bui jahaon, ni halak gabe bui sahat pesan tu pertibion pesan tu akan marnida tu nahumaliang atong molohita do surat ni Kristus manang molohita do surat nang ni totoponna di tonga-tonga ni pertibion ahado na bui terbaik kita ahado na bui udah honotta ahado na bui patuduh honotta na songon surat ni Kristus sita ala dang marhiti tinta be di surat tu dang marhite ukiran be manang pahatan tu batu be di bail. Alai nunga di surato ni di bagasan pamatangta, di bagasan rohatta, di bagasan dagingta, di bagasan ate-atetta, di sido di suraton ima surat ni Kristus. Asa mo nung di suraton hape surat ni Kristus di bagasan ate-ate, di bagasan dirita, di bagasan nguluta, nagabihita surat ni Kristus. Sianido hita di joga be pataridahon. Natutu hita surat ni Kristus. Buhado benotta pataridahon ni na surat ni Kristus hita. Tentu di sudi aspek nguluta ma pataridahon ni. Salah satu nang suarat tapi pakatayot tapi ikon nagabitutu penyampaian pesan Kristus. Pasahaton tona ni Kristus tu di tonga-tonga ni portibion namarhite nama katahon hata ni debata. Patuduhon natutudo hita surat ni Kristus gabe hobartulomo ni rohani debata pakatayota. Pakatayota haruar ma akan naudina denggan siapa mangata babua hita do surat ni Kristus. Alay dakola suara, dakola siapa mangata, alay dohot do nang sian tingkah laku pabahenata, iko betul-betul manian tarida ma tingkah laku pabahenata songon surat ni Kristus. Gabi bui di jahahalak, gabi bui di boto halak, si huton Kristus sita, jala sianima gabi dohot halak makaporsya. Dakolan siap hata, dakola sian tingkah laku, alay dohot do sian pabahenan. Patuduhonot tama kasih Kristus, lomo ni rohani Kristus, asin ni rohani Kristus, solong ni Kristus di tonga-tonga ni nguluta maradopon na humaliak kita. Dohot sudi depe natup na boy bay notta patuduhonota. Patuduhon natutuhita gabi partonaan ni Kristus, natutuhita gabi surat ni Kristus na mangula di tonga-tonga ni portibio. Ala surat ni Kristusi dakola partohonan. Surat ni Kristusi dakola parhalado. Surat ni Kristusi sudedo halak nong terdiri di bagasan gor ni debata amanat doto di Purbadia. Gabe bertanggung jawab bertugas. Lau mamaritahon barita nauli. Lau mamaritahon ima hasitongan. Dohot haluaon na pinatupan ni debata. Na pinatupan ni Jesusi di ngulu ni jol. Di sido asalam torop halak na taruli. Di sido halak gabi torop lau manghuton Jesus bahkan siulahon lomo ni roha ni debata di tonga-tonga ni parngudun. Molo nung sudihi ta gabi surat ni Kristus. Pasti do gabi humatok para dalan ni barita na uli. Say taingot do manang senang do rinukonota molo taingot di tahun 2007 na ginawaran na taon marturia.
tahun marturia dus doi sa sitong na doho tau sending song na tapatupa di bagasat tikyon. Ala di tahun marturia diodolhon i masian seksi sending asa boy mangula mabuas sadanari. Bahkan adong doi deni ditiki buan sadanari tahun 2000 pitu. Dohot catatan di si manang dohot nang johonon na tu sudah ruas ni HKBP molo sudah ruas ni HKBP mabuas sadanari mulak tu Kristus manang mangihutok Kristus ngan luar biasa. HKBP luar biasa si huton Kristus tabatoropna tabatugudang na hanak na makaporsya Kristus molo oleh ta mabuas sadanari. Unang atong sebalikna palau sadanari ni narupan. Alay justru ikaw mabuan sadanari mulak tu Kristus asa lam tutorop na halak na porsea lam tutorop na halak na manghuton Kristus. Mono sudihita na mangulahon mabuas sadanari. Manang sudihita gabi surat ni Kristus. Pasti do lam tutorop na halak na mabuan tu Jesus. Ala halak ng majalo barita na uli gabi do bertanggung jawab. Ima na didok na boy ibana adong teori pemuritan. Molo nang murid kita adong tabain murid na baru adong mamuse murid na baru law patol haso barita na uli. Disido parhatop ni barita na uli sahat tu sa dok portibion. Molo dohot kita bertanggung jawab. Molo bolo hita law makatidakon taringot tu Kristusi jala molo olo hita gabi surat ni Kristus. Macergado hita dia dupan ni debata song nandok nai surat ni Kristus umarga hita sa sitong na siyan loh batu na binuan ni si Musa siya duluk sina. Na langsung dipasahat debata tu si Musa, dipasahat itu tonga-tonga ni bangsa Israel, asa adong na menjaga, adong na paingoton, adong na manunggulhon taringot tu ngulu na sa sitong na di tonga-tonga ni bangsa Israel. Ido na tajahanakin di ayat na parpudi di ayat onomi. Macay luar biasa do padohani pabua arganisa halak jolma naung gabi ditotopon gabi surat ni Kristus. Ialah membuat kami juga sanggup menjadi pelayan-pelayan dari suatu perjanjian baru yang tidak terdiri dari hukum yang tertulis tetapi dari roh. Sebab hukum yang tertulis mematikan tetapi roh menghidupkan. Roha panguluhon na siya debatan nga miya dihita nangido mo siya muncul honot. Memang tadok sormina do dihita patik ni debata. Imana tajaha siganuk minggu di tonga-tonga ni perminggota. Alay umarga siya ni do PHP molo nong jongjok kita di tonga-tonga ni pernguluota, molo nong jongjok kita di tonga-tonga ni Portibion, molo nong jongjok kita di tonga-tonga ni Uliota, siya ni do gabi saksi Kristus, gabi buy di jaha halak kita, manang buy gabi di boto halak kita, na gabi surat ni Kristus di tonga-tonga ni Portibion. Adong do namadok, buhado mabayin surat ni Kristus di tonga-tonga ni pernguluon si Ganupari. Sementara macigudang do na ikut dibutuhkan di bagasan pernguluonon si pata do ikon ihutonon zaman si pata do ikon ihutonon pernguluon ni nahumaliang iba. Tutudo membutuhkan segala sesuatu di dalam kehidupan ta alai nang dohonota manang ditiki naune manang ditiki nasone ikut tari patari dahonota Kristus di bagasan dirita. Bahkan ditiki marsak kita, ditiki lasro hata, iku pature dohnot ta Kristus di bagasan nguluta. Di sido perbedaan ni ngulu ni naporsea, di ngulu ni aka nang gabe dohot surat ni Kristus, siya nakana sumanada Kristus. Ala nunga di paujak kita di Portibion mangulu hita doho Portibion alai di sido hita dipakai gabe surat ni Kristus. Anggo so mangulu hita di Portibion anggo nong dibagulu lagi jang do hita nang perlu hita surat ni Kristus. Alai narap dope hita doho Portibion narap dohot akan sumanada dope di sido hita ditugaskan gabe surat Kristus asa gabe parbarita nauli hita manang mabuan haluaw ni hita di tonga-tonga ni Portibion. Ima naing jojo di hita di pesta jubileum 125 tahun. Asa lam takas mata pertari dahon. Ngolu songon surat ni Kristus.
gabi hajong-jongan hataridaan manang gabi ko baran ni barita nauli halua uni hita disadok pada ninguluta marhite sude aktivitas ta marhite sude parngulota marhite sude pabainata asa tapaterida honi babua hita nunga surat ni Kristus. Amin. Matang yang mahita. Mauliati Tuhan di pesta Lasni Roha na pinatupan ni Huriam Sedarion dinaunggok 125 tahun seding HKBP mangula mamaritahon barita nauli tutunung nga gudang naong taruli di barita nauli siyan ulaw seding di tonga-tonga ni Huriam alay gudang addo pinasomanada gudang addo pinasoporsea gudang addo pinasomabigi taringot tuhaluaon barita nauli naong sahat di tonga-tonga ni Portibion siya ni mahami Tuhan nuaing disungguli hatam asa dohot hami nagabi surat ni Kristus nagabi hataridan doha papatar ni barita na uli dot haluaw ni di tonga-tonga ni Portibion ala nunga homian jala nunga di suraton di ate-ate nami di ngulu nami di hadirion nami songon halak na persea hami di Jesus Kristus na roto tonga-tonga ni Portibion siya ni manang patarida honon nami asa dohot dongan nami marnida makilala bahkan gabi manghutok ko. Atong seurupi jala pataw hami Tuhan. Gabi songon surat mo di tonga-tonga ni Portibio. Songon na hinatidakon ni naposom si Paulus. Gabi tutusu dia kenapor siya gabi surat di tonga-tonga ni Portibio. Dang tahu hami Tuhan mangulahoni ang siya diri nami. Naikot terdimdomia di hami. Ala ubal ka hami di pajong joko di tonga-tonga ni Portibion ala ni barita na uli asa dohot hami mabuan Lasni Roha mabuan haulion bahkan mabuan halak gabi dohot sihuton ho di batama nami mauliati madipasat roha nami di ho paso-paso muma nang ulaon seding di tonga-tonga ni Huriam secara khusus nuaing dia kepelayan-pelayan na marhubas di pelayanan seding. Tutugudang Tuhan tantangan rintangan na naisibuluson na sida. Alay posto roha nami, hobar di persuruam mudoi, moloho na madongani, bulu na sida mangulaw-ulaw ni jala hamonakonon na akka pergumulan tantangani jala sahat barita na uli itu sa Dok Portibion. Na pinargugamu manasida, jala na pinasupasum masalut ulaw na sida. Jala pasupasum mo ng HKBP do pimpinan ni Huriam asa gabilam terbarita ho di Sadok Portibion. Di pertama nami laos di bagasan tikyon pasaton nami do tujulom na badiai nang akaulaw di tonga-tonga ni Huriam ho manama masu-masu dia ka ibadah dohot dia ka punguan-punguan seho manama masu-masu asa tutu Tuhan marita ka ibadah do persauran nami dohto di pertanggangan nami dohto lampatar di ngulu nami harajon lampatar di ngulu nami asini roham lampajonok berdiri nami tuho jalan lam memuji ho siganup tiki sian nasa roha nami laos songoni Tuhan di sakap ni Huriam di napatupa rapotan ima di evaluasi program kerja do tanggaran tu tanggal 10 tulu nanang ro saya ho manapatuluson jala ho na mangajari hami asa tutu saluhut na Tuhan na hulahu kami mabentaw hadedenggan do tauliyo di tonga-tonga ni Huriamon losong ninang di kegiatan niya ianak nami dohot kegiatan ni ina sepasu-pasu Tuhan ramoti na sida di akka perdalanan na dohot di ulaw na nasipatupon na lampatuduhon hajojonok nami tuho unang holan napasobu roha do pikiran nami sabing do Lasni Roha nami alay gumudang merenung makanguluhon hatam di bagasan ngulu nami. Lasoni pasaton nami do tonang dia kadongan nami na di bagasan persahiton inang simatupang boru simajutak inang banjarnao boru manulang nona parulian pasaribu amang hama nurung inang naibaho boru pasaribu inang gultom boru pardede inang storus boru pajaitan inang silitonga boru samosir inang simanjuntak boru siahan inang silaban boru papahan
amang situa hasi matupang, anak ko nami Rauli si Damanik, amang Sitorus, dohot, anak ko nami Agnes Duije Stanggang. Tuhodo na sida pasator nami Tuhan, alahodo muel ni nasa hahipason, tung homa na mga leok kay paso di nesida, dohot gogo di nesida, mga lo na sa sahit siya pamatang na. Sa jama mo nesida Tuhan, asa tutuboy jupang di nesida hahipason ni, buhay na sida marlas ni roha dohot mangulaw-ulaw na. Jala buhay hami rap marsaur di tonga-tonga ni Huriam. Jala sa sungguli na sida totong hot di bagasak ko. Jala mga lualu tuho di nasa kondisi dok keadaan na sida. Asa unang madeli na sida. Alay sa marsigatong na sida di bagasan tuho di bagasan nguluna. Nosong ni Tuhan, pasato namin do tuho ng kadungan namin na marulang tahun di kelahiran. Losong ni namar ulang tahun di pernikahan. Totong maho na mamaso-maso. Jalan na mga las ni roha di nesida. Songonong nilihomu las ni roha dot gajang numur di nesida dia karinong salpo. Martaba-taba may tujuluan nyari. Jalan mardongan hahi pason. Say paso-paso mwaka na sinakapan ni roha nesida tujulu dope. Losong ni las ni roha do kebahagia di tonga-tonga niya kaparsari peon. Asa totong Tuhan dihilalahami. Sini roham do na pahiuti nasa parnguluan nami sa Lord. Sa pasaton nami do Tuhan ng kadongan nami na mamilihon di tonga-tonga ni Huriam siya parbuin ni nanulian na siya. Lam taba mo mapaso-paso do tayo paso do las ni roha di na sinatusuluan niya. Sa sunggulam mo totong na kami sa manada di asin ni roham. Dohot dengan ibasam na sa pinasaap mo di ngulo nami. Guk di hono ng kadongan nami Tuhan. Nagudang dang buhay rapami marminggu sa darion. Aka di perdalanan dohot di aka perkunjungan do liburan. Tukoma Tuhan na mga ramoti madongani na sida. Paso-paso mo na sida, jalamulak mo siya ito makasaron, di bagasan las ni roa do tayo pason, jalabuhay hami mo siya marsaon marpung do makubasi dito nga tonga ni Huriam. Atong mula ati madipasatruhan nami diyo jalo matangyang nami, marhiti anak mo Tuhan Jesus Kristus nga matangyak kami diyo. Amen. Tapuji matuhatta marhiti de siyan nomor 666 ayat 1 seterusnya hut papungupilian paipan pahyota tu yanak koniuriata putri siyan turi.
Dia mu manami nanami masuk mahita tu persuruan taidama di layar. Huria na hinaholongan ni Kristus jakon masodang sian Tuhani na manodangi sadok dalan merdalan mahorapon Tuhan Yesus asa unang liluho alai tiur maakadalanmu jalo omu manang hatuaon dohot dame marhite todi porbadia. Amin. Saya pergugui mahami alih Tuhan. Loas madigohi holong nito hatay roham asalam manadaho diaka pabahenan ni debata patupahon haluaon tunasan natinopa. Saya dipergugui maho marsitutu para raton barita haluaoni. Amin. Saya pergugui mahami alih Tuhan. Patingkil masih pareon nami roha nang pikiranmu manangihon parsuron na di tonga-tonga ni ulaon mo na maragami. Sa ito dinaima mga lehon hiras ni roha diho gabe parbarita na uli. Tapasahat mapilin at tapapungunto rupan ni debata martangyang man. Ali debata manami na diwanwagi jang horo-haroroan ni salohut sila leon na denggan dot na so libasan na malutus. Upasat tami masan na nilon mi hami pilihan nami ho. Sa ijala may kabiwap na hutsus di julong. Paso-paso may jala ramoti. Aso para siya kami pilihan non. Pati bulon harajom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang ni si leon-leon mi hami. Asalam grigil hami madok maulyate ho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
saya penurbadia magwarm, saya roh maharajon, saya saut malomani roham di banu tongon sona di banu agija. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Una kami to gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagung. Mulak mahmu di bagasan dami, jala-jala mapasu-pasu sian Tuhan di batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Di sondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midah. Di padopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. berbakti dengan Tuhan tua, haji belajar giat kerja. Tidak dapat dipungkiri setelah rapat monumental di Sipirok 7 Oktober 1861 yang kemudian dikenal dengan hari lahirnya HKBP, Pergerakan Penginjilan Misionaris di Tanah Batak, terus mengalami perkembangan dan semakin luas. Dengan kesadaran yang digerakkan oleh Roh Kudus, orang Batak turut berdiri dalam usaha penginjilan, diawali dengan gerakan PMB yang diketuai oleh Pendeta Henok Lumban Tobing, seorang pendeta Batak lulusan seminari Pansurnapito, yang dalam perkembangannya banyak dibantu oleh evangelis Batak seperti Sintua Evangelis Petrus Sitorus, Sintua Evangelis Musa Tampubolon, dan salah satu yang terkenal yakni Sintua Evangelis Laban Sihaan. Di bawah PMB yang dikenal juga dengan sebutan Kongsi Batak, ada banyak gerakan-gerakan sendi Batak yang dikerjakan, antara lain
mengirim tenaga evangelis di pinggiran Danau Toba dan Samosir, PMB juga membuka misi rintisan ke wilayah Simalungun. Tetapi kemudian Injil terus bertumbuh, bergerak maju, hingga akhirnya kekristenan sudah sampai di Toba Holbung, termasuk Balige sebagai awalnya, justru sekitar tahun 1881 ketika Gustav Pilgrim sudah ditempatkan RMG di sana. Kemudian ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi